Lakar bhâjâng nèka lakar ibadah sè utama, èngghi. Mangkana ca'èpon Kè Syair, sènga' jhâ' sampè' bângal adhinggâlân solat. Sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at, ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Amin, Allahumma. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Amin, tè. Èwa' du'aaghi dâ' iyâ, sampèyan, tè. Bân tatangghâ rukun dâ' ulama, cinta sarta to'at. Amin. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah, dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larot. Amin. Kalowarra erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Lha iyâ, jhâ' amin, Dik. Wah, amin sampèyan. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat, ibâdâ pagiyat ngèrèng. Tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting. Mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Mandhâr salametta. Allahumma shalli wa sallim daiman. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man qad wahada. Nèka sè partama, mon dâlem compo' ètempatè mantan anyar langkong khusus, mantan laju, kaulâ bân panjhennengngan secara umum, jembhârrâ rumah tangga rèng apo'-compo', dhâbuna Kanjeng Nabi, sè partama, sènga' jhâ' sampè' ta' ètempatè ibâdâ, otabâ jhâ' sampè' compo' nèka ta' ètempatè solat dâ' Ghustè Allah Subhanahu.